Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke ixesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje baphulaphuli ke ndiniphathele umba ke kaBradley Grobler. Nizayikhumbula ke le ndodana uba ke yindodana ebaleka phaa kweze SuperSport United. Iindaba ezivakalayo ngoGrobler ke zithi ke baphulaphuli umfana omdala ke angabaleka phaa kwiqela leKaizer Chiefs phaa ngoJuni, ngoba kuthiwa ke ngoonondaba bethu xa bebeke batsiba ke baya phaa eNaturena bomamela ke kuneendaba ezithi ke umfana omdala ke ukhona ke kwizicwangciso zikaGavin Hunt, futhi ke uGavin Hunt uyayifuna laa ndoda uyibethelela phaa kuKaizer Chiefs. Futhi ke nale ndoda ngokuya iminqweno ke le ndodana yakwaBradley Grobler baphulaphula itshoka nayo ithi ke ukuya eNaturena kunoba ingxaki ke phaa kuyo, ngoba ke nayo ke ikwayiyo neminqweno yayo. Kodwa ke kwanezinto ke zigaba ke ezibekwayo phaa kuloo deal leyo baphulaphula kaGavin Hunt, into yokubana ke nize ningalibali into yokubana uGavin Hunt ke unomqobo kawubekelwe yiKaizer Chiefs ke, umqobo we-top 8. Kuthiwa ke uGavin Hunt kwakuthiwa yiKaizer Chiefs ke ayithatha ayifake kwi-top 8, njengoba nimbona umfana omdala ke usebhizi yiloo nto kuGavin Hunt. Kuneendaba ezithi kumfana omdala ke xa iKaizer Chiefs engayifakanga ke kwi-top 8 akwaziwa ukuba ke ikamva lakhe neKaizer Chiefs lawuphelela apho umfana omdala. Kodwa kuthiwa ke ngoonondaba bethu bathi uGavin Hunt uba ke uzobeke esekhona phaa eNaturena emveni koJuni, kuthiwa ngenene nangenyaniso le ndodana ke yakwaGrobler ke uyawunyathela phaa kwiKaizer Chiefs. Kodwa ke umfana omdala ke uba ke ngenene nangenyaniso ke kangayifaki iKaizer Chiefs kwi-top 8, yazi iKaizer Chiefs ke yafikelela kwisigqibo sokubana ke imkhuphe umfana omdala ke. Lo mfana kaGrobler ke aninombona ke phaa kuKaizer Chiefs, ngoba ke kuthiwa ke indaba ke kaGrobler ke indaba ke kaGavin Hunt, yiplayer ke echongwe nguGavin Hunt, enye ke yee-players ke azifunayo phaa eNaturena. Oonondaba bethu bayibeke yacaca ke ethi ke lo mfana ke anganyathela eNaturena xa uGavin Hunt ke ezoba khona phaa kwisizini ezayo. Kodwa ke akazubakho kwisizini ezayo kuGavin Hunt, le ndodana kaGrobler ayinolibeka ke unyawo okanye ke ayinobakho ke phaa eNaturena. Zindaba ke ezo ke ezikhutshwe ngoonondaba ke xa bebechwechule ke bebheka phaa eNaturena. Abanye ke abathandi bezemidlalo banexhala ke baphulaphula, futhi ke namaqala ke weli kwibhola ekhatywayo anexhala baphulaphula, ngoba ke kuthiwa ke Kaizer Chiefs ke bekumele uba ke iyayijonga i-age yeplayer, futhi ke nomqeqeshi uGavin Hunt ke imcebise, ngoba le ndodana ke yakwaGrobler iminyaka yi-33 kulo nyaka baphulaphule. Ukuya phaa uRamaldini una-32 years, izunange abe na-29 years, ize kuNtlante abe na-30 years, izubuhle Mkhwanazi abe na-31 years. Uyabona ke ngoku sibalo 30 30 30 apha ke mphulaphuli. iKaizer Chiefs ke kuthiwa isilumkiso ke sinikwa inga xa izosayina umdlali ke ongapha kwe-30 years, yazi uba ke ayisayineli ke ikamva leKaizer Chiefs, iziyazi bisayinela umdlali lokubana ke izamsebenzisa kwethutyana lencinci. Kodwa uba ke Kaizer Chiefs injongo zayo likamva, mayikhangele abadlali abasebancinci. Uyabona ke into engayivisisi kakuhle ngoku yile kaBuchanan baphulaphula, kuthiwa ke ufuna ubuyela back kwiKaizer Chiefs. Noko lo mfana ngabe iKaizer Chiefs uzayibhidisa, futhi uGavin Hunt ke makayikhuphe ingqondo yakhe ke ecinga ke uBuchanan, ngoba lo mfana ke iKaizer Chiefs umfana omdala ke iyamohlula, futhi ke naye i-age ayimanga. Kodwa nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nisho nokubana ke niva njani ke ngezi ndaba ke zeKaizer Chiefs malunga ke noGrobler, ngoba ke umfana omdala kuthiwa ke ngomnye kwabantu ke uGavin Hunt aqinisekisileyo into yokubana ke phaa ngoJuni mele ke useNaturena. Kodwa ke kwathiwa ningakhohlwa into yokubana ke uGavin Hunt ke uba iKaizer Chiefs akayifakanga ku-top 8 kwawuhlalwa phantsi kujongwe ke ngekamva lakhe. Nize ke ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.